Ok, felis anochi un bia mas na kada unu ku ta wak nos. Nos a tin un poko tardansa ku e tema, e les number dies. Manera ta mira awe riba pantaya, e kuido di Dios i iglesia di Smirna, evangelio eterno den e 2300 dianan profétiko. Ta esei ta lokual ku nos a bin ta papia riba dje den e último dos lunanan. Ku ya nos a yega na les dies, e les dies mester a bai dos siman pasá, pero debí ku nos mester a biaha un ratu, aktualmente nos no ta na Kòrsou, pues ta p'esei tur e vertraging aki den e tema, pero manera nos a kustumbrá, manera boso tur tabata spera, nos a prepará pa nos por sigui, aunke nos no tin e setting kompleto ainda, pero nos ta sigui den e forma mes ku nos ta. Awe nos tin huntu ku bo Sandra di mi banda, mi esposa, i asina huntu nos ta bai lesa i presentá e lès number dies. Asina da un saludo pa tur nos rumannan tambe, ayanan na Kòrsou tambe ku ta vòlg nos, ku ta share nos, tur e rumannan tambe ku nos ta den sèl huntu. Asina ta nos ta keda huntu. Un saludo pa bosan tur, esa bendishon, nos t'ei tur kos bon, nos ta sigui ku e mesun ánimo den Kristu Hesus. Amèn. Promé ku nos bai den e palabra, mi ta kere sa ta bon pa nos bai den un palabra di orashon. Nos Tata ku ta na shelu, Señor bo nomber sea santifiká wor i pa tur eternidat. Tata di amor, nos ta yama bo danki. Danki Señor pasobra bo a kuida pa nos i tambe Señor pasobra bo ta duna nos e oportunidat tur dia di nobo pa nos por mira un dia mas Señor. Danki pa bo bendishonnan Señor i danki tambe pa e privilegio ku bo ta duna nos di studia bo palabra i por kompartiel ku otronan tambe Señor. Awor ku nos ta bai habri bo palabra Señor, nos ke pidi bo pa bo Santu Spiritu ta esun ku ta guia nos i asina Señor tambe e por guia esnan ku ta skucha i mira i nan por komprondé bo palabra Señor i asina ku nan por pone den práktika Tata. Keda ku nos, nos ta pidi gradesí, no paso tin nada bon den nos, ma pa e poderoso nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amèn. Amèn. Ok, dus manera nos a kustumbrá e ora ei, nos a bin ta papia di e shete iglesianan ku tin na Asia debí ku nos ta bezig ta studiando pa nos por yega na e e final, na e e final di e profesia di e 2300 dianan. Pero nos tin ku sa eigenlijk kiko a sosodé, manera nos a splika kaba, kiko a sosodé den e periodonan promé, promé ku yega na final di 1844. Di manera nos a mustra kaba den e temanan anterior kon bin nos a yega na 1844, kon bin tambe foi un di e sifranan a sali, nos a demostr'el bíblikamente, tambe segun historia. Despues ei awe nos por menshoná e sifra, menshoná e aña, 1844 ku ta final di e 2300 añanan ku nos ta haña den e buki di Daniel, kapítulo 8 i versíkulo 14. Kaminda ta bisa, despues di e 2300 dianan, e santuario ta wòrdu purifiká. Dus wak hopi hende ke sa awe kiko ta bai pasa òf kiko ta pasando. In de bèrdat, anto p'esei hopi be dor di konosé e pasado nos por komprondé e presente tambe. Nos por sa muchu mas mihó unda ubiká nos mes den henter e panorama di profesia ku Beibel ta duna nos. Ta p'esei nos ta pasando i awor-ki awe nos ta bai trata e di dos iglesia ku ta iglesia di Smirna. Nos a trata e promé iglesia ku ta Éfeso, despues awor-ki nos a bai pa Smirna. E Éfeso nos ta kòrda ku ta e iglesia den e tempu dje apòstelnan, kual Juan tabata e último, esun ku a skibi e buki di Revelashon i tambe un Juan, dos Juan, tres Juan. E outor ei, e apòstel ei, finalmente a subi, a wòrdu hibá riba e isla di Patmos i aya el a kaba di skibi. Dus, den e kuadro ei awe nos ta bai wak e di dos iglesia ku ta kontinuá despues di Éfeso. Laga nos resa atrobe Revelashon unu kuater. Pa nos por bai wak ke ta bisa nos awe. Na e shete iglesianan ku ta na Asia, Grasia sea ku boso i pas di Esun ku ta i ku tabata i ku lo bin, i di e shete spiritunan ku ta dilanti di su trono. Ok. Des manera nos ta mira awor na e shete iglesianan ku ta keda na unda? Na Asia. Dus Juan ta skibi, pasobra na manera nos a papia si siman e les nuebe, nos a mira ku Juan, Dios eigenlijk a duna Juan pa skibi kosnan promé ku el a sosodé, pa asina ei ora ku e hendenan aki, e miembronan di iglesia literal den e tempu ei, i pa nos tambe den e tempu aki, por haña nan pa lesa promé ku nan sosodé, pa nos por prepará, unu, di dos, pa nos por keda ku e fe, keda ku e konfiansa, pa ora ku e tempu sera riba nos, nos por tene duru pasobra nos sa ku esun ku a primití ta fiel. Dus awe, ora nos wak bon, mi rumannan, ora nos wak den e tempu ku nos ta biba aki, nos ta mira kantidat di sifranan ta sigui krese. Nan wak si mi por pone riba pantaya, nos ta mira kantidat di sifranan ta trese na Kòrsou, na vários partinan tambe di mundu nos ta mira e sifranan ta keda krese. Nan wak ku mi por tin riba pantaya pa mi por mustra e sifranan mas resien ku nos a haña e update. Ku nos a haña den e kuadro aki. Lo nos ponele, no a simple si un tiki mas hanchu, anto einan nos ta mira unda nos ta pará awe. Nos ta mira aki na e último informashon, e ta bisa bo sinku kaso lokal pa awe, dje mas, esaki ta esun djayera, ta tin un awe tambe. Ok, pero no ta nada. Nos ku esaki, nos a mira pa ocho di sèptèmber, nos a mira kasonan ta subi, grasia na Dios, nos a mira 48 a rekuperá. Pero nos a mira e kuestion aki di coronavirus ta un issue aktual, e ta un kos ku nos ta mira ku a bin ta dominá, miedu tambe den hende, otronan ta deskuidá. Pero e punto prinsipal ta ku Nos ta mira ku tempu di tròbel a aserká, i e ta aserkando muchu mas. I Dios a bisa den su Palabra, no en kuantu Dios no a menshoná coronavirus, pero loke mi ke bisa ta ku Dios a menshoná ku e tempu ta bira pèrtá. Ta p'esei awe nos tin ku tene duru, i Dios ta manda karta pa e iglesianan ku ta konta pa nos tambe awe. Ke ta bisa? I skirbi na e angel di e iglesia di Smirna, E promé i e último, kende tabata morto i ta i ta biba atrobe, ta bisa esaki, Mi konosé bo tribulashon i bo pobresa, sinembargo bo ta riku, i e i e i e blasfemia di esnan ku ta bisa ku nan ta hudiu i nan no ta, ma nan ta un snoa di Satanas. No tene miedu di loke bo ta bai sufri. Mira, Diabel ta bai tira algun di boso den prison, pa boso wòrdu poní na prueba, i boso lo sufri tribulashon dies dia largu. Sea fiel te na morto, i lo mi duna bo e korona di bida. I esun ku tin orea lag'é tende loke Spiritu ta bisa e iglesianan. Esun ku vense lo no sufri daño dor di e di dos morto. Ok, ora nos bai plamele tiki tiki fe otro, kòrda share e mensahe djawe pa mas hende tambe por hañ'é pa wak. Ok, dus e ta bisa ki nan algun puntonan nos ta mira, ke ta bisa nan skibi na iglesia di Smirna, ke men un karta ta bai, el a bai promé pa, e promé karta tabata pa Efeso, pero awor esaki ta bisa no, Hesus ta bisa skibi pa iglesia di Smirna. Anto e ta kuminsá bisa e promé i e último. Ta bèrdat? Kende tabata morto i ta biba atrobe ta bisa esaki. Dus, Hesus ta e ta bisa Juan skibi Anto, skibi di mi dje forma aki, introdusí mi na promé lugá den e karta. E ta bisa yori esun ku tabata morto ku ta biba atrobe. Ken tabata morto? Hesus. Hesus tabata morto. Nos a kòrda el a muri klabá na un krus i pero finalmente el a wòrdu hibá di e tumba, el a keda e siguiente dia trankil drumí i el a resusitá riba e promé dia di siman. Nos a kòrda Lukas kapítulo 23, drentando Lukas 24 versíkulo 1. Nos a mira Lukas 23, 53 en adelante te Lukas 24, 1. Dus Hesus a resusitá riba e promé dia di siman. Dus e tabata morto sí, pero e ta biba atrobe. Anto el a el a presentá su mes na e apòstelnan, etcetera. Anto ta bisa e konosé e obra di kiko? E konosé bo tribulashon i pobresa, sinembargo, bo ta riku, i e blasfema di esnan ku ta bisa ku nan ta hudiu i nan no ta, ma nan ta snow di Satanas. No tene miedu di loke bo ta bai sufri. Mira, diabel ta bai tira algun di boso den prizòn pa boso wòrdu poní na prueba, i boso lo sufri tribulashon dies dia largu. Sea fiel te na morto, i lo mi duna bo e korona di bida. Nan suanti e tin nan. I nan si mira ku den e iglesia aki, Sandra, notabel ta ku e no a buta un, kon si bisa manera esunnan otro, el a bisa esaki mi tin kontra bo. Pero simplemente el a duna, kon si bisa ku e promesanan, el a duna elogio na e iglesia aki. I nos ta bin mira ta dikon. Pues e no a usa e palabra esaki mi tin kontra bo. Ok, ban wak ta dikon. Nos ta bin wak ta dikon. Ok, laga nos skohe djis e punto aki pa nos refresh e siman pasá òf e tema numero nuebe nos a bis'el. Esei. Miéntras ku nos ta aserká e fin di e historia di e mundu aki, e profesianan ku ta relashoná ku e último dianan ta rekerí den un forma speshal un estudio profundo. E nòmber di e shete iglesianan ta ta símbolonan di Dios su iglesia den diferente periodonan di historia. E number shete ta nifiká plenitut òf algu kompletu, i asina nos por komprondé ku e mensahenan ta ekstendé te na fin di tempu, miéntras ku e símbolonan ku ta wòrdu usá ta revelá e kondishon di e iglesia den diferente periodonan di historia. Ok. Dios Señor, nos ta mira lokual ku a sosodé den e iglesianan aki, ta lokual al final tambe ta bai sosodé den nos tempu. E karakterístikanan, e símbolonan ku ta wòrdu duná ta demostrá e poriodonan di iglesia. Tin e partinan literal, pero tambe tin ku ta apliká finalmente na nos tambe komo iglesia di Dios. Ok. Kiko mas nos ta mira? Nos mester keda kòrda ku e revelashon a wòrdu duná pa guia, konsolá i fortalesé e Iglesia no solamente di e époka ei, sino atraves di e tera, di e era kristian te na e fin di tempu. Ok. Di es manera nos ta bin ta studia kaba e buki di Revelashon. No ta pa bo spanta ora bo mira bestia ku kachu ku kiko ku e konai, pero pa bo komprondé ku Dios ta demostrá su kuido, su amor, su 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 e echo ku e ta kèr pa su iglesia, ku e ta na altura kiko e iglesia ta pasa den. Tur esei, pasobra ora nos a mira na e iglesia di Smirna, e ta bisa delantá bo, ora bo wak e bèk atrobe, e ta bisa skibi, e ta bisa bo, versíkulo 10, e ta bisa bo, No tene miedu di loke bo ta bai sufri, mira, diabel ta bai tira algun di boso den prizòn pa boso wòrdu poní na prueba i boso lo sufri tribulashon dies dia largu, pero sea fiel te na morto i lo mi duna bo e korona di bida. Ke men Dios eigenlijk akinanan ta mustrando kiko e enemigu Ta bay haci delanta. Prome ke sosode, ya Hesus a laga e carta aki bin pa ora nan por lese nan ta bisa, Epa, nos ta bay sufri, pero Dios a bisa nos cu finalmente nos lo wordo lanta, nos lo bay haña e corona di bida, pero sea fiel te na morto. Ok. Dus esei ta hopi bon, no, Sander? Si finalmente bo sa ku bai un karta, i awe nos tin e Beibel komo karta, ku nos por bisa amo bèrdat. Dios a bisa nos marka di bestia. Dios a bisa nos ku ta bai bin persekushon. Dios a bisa nos un kantidat di kos ku ta bai sosodé, pero el a bisa nos tambe sea fiel te na morto. Amen. Pasobra e ta bisa bo si nos muri mes, nos lo wòrdu resusitá. Basta nos muri den Kristu Hesus. Ok, ban wak riba pantaya, kiko mas tin? Bia pasá nos a toka e parti aki, e lès number nuebe, Iglesia di Efeso, e promé di e shete iglesianan di Revelashon. Nos a kòrda, nos a bisa awoi, e era apostóliko na aña 31, Iglesia di Efeso. E ta start asenshon di Hesus na shelu i e ta kaba ku Juan, e último apòstel ku ta muri. Dus aña 31 pa aña 100, siguí pa e iglesia di Smirna, di aña 100 awo te na aña 313, kinan ta despues di e morto di Kristu. Dus di Juan awo bin ta na e tempu di e emperador Constantino. I esei nos ta bai papia di dje awe. Ke men ta hopi kos a sucede esnan. Hopi kos ku ora nos bai wak bek ta kono ku ta bai ripiti. Ta p'esei awe ora nos studia kon aki e kosnan ei ta bai fortalese nos, e ta bai yuda nos pa loke nos ta bai pasa den. P'esei mi a mustra bo e parti di coronavirus ei ta algu pa bo mira e tempu ku ta pertando riba e yunan di Dios. Ok, wak. Laat nos bai un ratu ku mi den Daniel kapítulo 6 i mi ta bai mustra kiko mi ke men ku e parti di kon mi a menshoná e issue di coronavirus. Daniel kapítulo 6. Ok. Daniel kapítulo 6, laat nos wak akinan. Ok, laat nos kue versíkulo 2. Si bo por lesa Daniel 2, versíkulo, Daniel 6, 2 te ku 5. Sí. I riba nan el a nombra tres gobernadó, di kendenan Daniel tabata un. Na kendenan e e sátrapanan aki mester a duna kuenta pa pa rei no sufri pierde. Anto Daniel Anto e Daniel aki ta kuminsá distinguí su mes entre e e gobernadónan i sátrapanan, pasobra tabatin un spiritu ekstraordinario den dje, i rei tabatin pensá pa nombr'é riba henter e reino. E ora ei e gobernadónan i sátrapanan a kuminsá purba di haña un motibu pa akusá Daniel en relashon ku e asuntunan di gobernashon, ma nan no por a haña ningun motibu di akusashon, ni prueba ni korupshon, pasobra e tabata fiel, i den dje no por a haña negligensia, ni korupshon. E ora ei e hòmbernan aki a bisa, Nos lo no haña ningun motibu di akusashon kontra e Daniel aki, si nos no haña esaki en relashon ku e lei di su di su Dios. Seis ta bisa, E ora ei e gobernadónan i e sátrapanan aki a bin huntu serka rei i a bis'é asin'akí, Rei Darío, biba pa semper! Tur e gobernadónan di e reino, e diputadonan i e sátrapanan, e konseheronan i e gobernantenan a konsultá huntu ku rei mester stablesé un statuto i proklamá un dekreto firme ku esun ku durante di 30 dia hasi un petishon na kualke dios òf henter òf hende fuera di bo, o rei, lo wòrdu tirá den kueba di leon. Ok. Dus akinan nos ta mira ku e Daniel aki a kuminsá hasi kiko? Distinguí su mes. Amen di e tabata otro. Manera su karakter tabata otro, e tabata un hende fiel, e tabata un hende e no ta gaña. Di otro palabra, e tin e karakter di Kristu. Dus e no tabata tin fayo. Den su bida, nan no por a haña algu pa por a gar'é riba dje, nan por a haña froude den dje, i tampoko di parti di ke men di ni di parti di su trabou ni den su bida spiritual nan por a haña algu kontra e Daniel aki, i finalmente nan di, Oké, nos ta bai traha eur un dekreto pa e rei aki por, pa Daniel aki por faya ku e dekreto, ke men a traha un dekreto spesialmente ku ta bai mishi den su lifestyle komo kristian. Di bèrdat, dus nan a bin ku algu ku souiso ta bai kontra, anto pa yo rip'é faya, anto pa nan por gar'é. Anto awe ta mesun kos, nos ta mira leinan ta wòrdu pasá un tras di otro, i nos ta mira e direkshon wak, e direkshon kaminda e leinan aki ta hiba ta pa finalmente hinka nos den un huki ku nos no por hasi nada otro di faya ku e lei di gobièrnu. Enton esei aki ta lokual ku nos ta mira a pasa ku Daniel, esei aki tambe ta bai pasa ku e pueblo di Dios. I den e studio djawe nochi nos ta bai mira partinan importante di esei. Laga nos wak e ora ei akinan riba pantaya. E di dos iglesia den e lista di iglesianan ku Revelashon 2 ta menshoná ta esun di Smirna, un siudat komersial di bunitesa asombroso, ku ta keda na un 60 kilometer parti nort di e siudat di Efeso. Ok, dus ta un siudat komersial, un bunitesa asombroso, pero finalmente nos ta kòrda, segun historia, el a wòrdu destruí, despues nan a traha e siudat bèk, despues ata e iglesia di Dios tambe ayanánan. Dus e ta un siudat ku a pasa den vários, nan a bisa nan a kibr'é, el a lanta bèk. Aki nos ta mira algu tambe hopi importante, pasobra e nòmber Smirna, e di dos iglesia, ta nifiká eigentlik ta manera un perfume suave, un bálsamo, un perfume suave ku nan ta hunta eigentlik riba hende morto. Anto ta bisa nan a Dios no por a duna òf a pèrmití un nòmber wòrdu duná pa e iglesia aki otro ku no ta esei. Dikon? Pasobra den e iglesia aki di Smirna, òf Mira, tabata un iglesia ku hopi morto ta bai kai. Hopi mártirnan lo bini, hopi mártirnan, hopi hendenan lo muri pa nan fe. Anto p'esei e nòmber aki ta klòp eksaktamente ku e iglesia. Smirna, a, komo a bisa ku? Bálsamo pa hunta riba morto. Nos ta kòrda e promé tabata deseabel. A, e iglesia deseabel. Esaki, e iglesia mira. Smirna, mira, bálsamo ku ta hunta riba morto. Kiko mas? Laga nos kue djis un recap chikí pa nos sigui. Dus Smirna ta nifiká mira òf perfume suave. E iglesia ta kuminsá kaminda esun ta kaba na aña shen despues di Kristu te na 313 despues di Kristu. Smirna ta representá e di dos generashon ku a bini despues ku e disipelnan a muri, papiando di Éfeso. Pasobra dikon? Den Éfeso nos ta mira ta tin persekushon tambe. Nos ta papia den les 9, ke nos ta bisa na aña 67 bou di e emperador Niron, emperador romano, a kuminsá persiguí tambe e kristiannan fiel den e tempu ei. Pasobra semper Sandra, e enemigu tin rabia riba esnan ku ta kiko? Ku ta fiel. Ku ta fiel, ku ta teme Dios, ku ta warda su mandamentunan i ku tin e testimonio di Hesus. Dios semper enemigu ta persiguí e grupo chikitu aki i lo be hasié te na final. Kiko mas? Na e iglesia aki Hesus ta presentá su mes komo mártir, bisando, Esun ku tabata morto i ta biba atrobe, garantisando di e manera aki ku gran promesa di por saka esun ku esun su fiel esun su fiel mártirnan dor di for di den graf na su glorioso binida. Ok. Dus Hesus ta presentá su mes komo mártir. Den otro palabra, E ta presentá su mes den e mesun situashon ku nan ta bai pasa aden. Pasobra Hesus tambe nan a arest'é. E tabata inosente. A El a siña habrí, pero tòg nan a persiguié. A Nan a laga Barnabas lòs pa kue e hiba finalmente na e krus. Dus, finalmente inosente nan a hiba Hesus, i Hesus a muri pa e bèrdat. Hesus a muri pa nos por haña bida. E a muri pa nos por biba awe e mesun kos. Dus, laga nos sigui wak ki ta bisa. Esun siudat di Smirna, komo un símbolo di e iglesia di e époka ei, a wòrdu resusitá, literalmente di nan ruinanan. Ta valioso pa analisá su konteksto históriko, pues Smirna a wòrdu konstruí pa e griegonan mil añanan promé ku Kristu. Den aña seishen promé ku Kristu el a wòrdu destruí pa e e lidonan. Pero despues Lisimako, un di e kuater generalnan ku a supdividí e imperio griego, a konstruí esaki bèk durante e terser siglo promé ku Kristu. Ok. Dus aki nos mira e siudat tin hopi historia mará na dje. El a wòrdu tumbá, el a wòrdu destruí, bole wòrdu lantá bèk, pero finalmente Dios tin su iglesia den tur eseinan ku a bini. Dus manera nos ta mira e historia di e siudat aki ta prefigurá e historia di e periodo di e kristianidat, di kual e ta representá. Bèrdat? Ta wòrdu destruí, a e ta bini bèk. E ta bisa bo, e ta, manera Hesus ta bisa den Revelashon dos nuebe, Mi konosé bo tribulashon i bo probesa, pobresa, sinembargo, bo ta riku. Dus akinan tambe ta hopi bèrdat tin, pasobra e, apesar ku nan tabata bunita, e siudat tabatin su parti históriko, E tabata bunita ku tur eseinan, pero pa loke ta e kristiannan ku tabata biba, nan tabata pober, pero spiritualmente riku. Importante, dus nan tabata pober, pero spiritualmente nan tabata riku. Kiko mas tin pa nos por mira aki na awenochi? Den e époka difísil pa e iglesia di Smirna, e kristiannan no tabatin éksito material ni fama terenal, pero al kontrario e mayoria di nan tabata pober i tabata soportá e hostilidat di e paganonan. Pero aunke nan tabata pober materialmente, nan tabata riku spiritualmente. E ta straño, pero e paradoha aki ta bèrdat, pues te na e dia di awe tin hopi ku ta riku, pero pober i otronan pober pero riku. Loke nos por siña di e pasahe aki ta ku e berdadero rikunan di e mundu aki ta esnan ku ta riku den den fe i heredero di e Reino selestial di Kristu ku e lo presentá den su glorioso binida. Ok. Dus awor-aki, sinembargo, el a bisa nan, Wak, e sa ku nan ta pasa den sierto ko. E sa ku nan ta, nan ta pober materialmente, pero riku spiritualmente. I awe, si bo por wak, hopi hende ta skohe pa ta riku materialmente, riku na konosementu di e kosnan di mundu, riku pa loke ta trata sèn, kas grandi, kiko, este, den otro palabra, material. Ku sabiduria. Pero awe Dios ta mustra nos ku nèt esnan ku tin e plaka finalmente ta pober pa loke ta trata spiritualidat. Pero esnan ku, boso tin hende tambe ku sen ku tin e parti spiritual, pero e mayoria sinembargo si ku ta pober materialmente òf finansieramente, pero ta importante pa nan komprende ku pa Dios loke ta importante ta pa nan por ta riku spiritualmente. Dios e ta bisa algu mas tambe. E ta bisa meimei den iglesia di Smirna tabatin algun ku ta parse hudiu pero no ta. Komprende? I nan ta nan ta eigenlijk parti di e sinagoga di Satanas. Awor dikon e ta bisa meimei di bosan tin esnan ku ta. Parse hudiu pero ku no ta en realidat. Ban wak awe ke ta bisa nos. E hipokresia di e sinagoga. Ke men, ora e ta bisa bo e ta manera parse hudiu, òf nan tin e aparensia di ta un hudiu, pero nan no ta. Di otro palabra, Dios ta bisa ku tin hopi hipokresia den e iglesia di Smirna. I awe, si nos wak e bon den nos tempu, E mesun kos ei, e karakterístika ei, a kana drenta te den e iglesia di nos awe tambe. Ban wak kiko Dios ta bisa. E hipokresia di e sinagoga di Satanas. Revelashon dos nuebe ta bisa, Mi konosé bo tribulashon i bo pobresa. Sinembargo, bo ta riku, i e blasfemia di esnan ku ta bisa ku nan ta hudiu i nan no ta. Ma nan ta un snoa di Satanas. Ok, dus e ta bisa nan ta un snoa di Satanas, pasobra nan ta bisa ku nan ta hudiu, pero e realidat ta? Ku nan no ta. Ku nan no ta. Ok, ban wak kiko e versíkulo, òf no, promé nos bai di e versíkulo. E ta bisa nos no tin algu mas pió ku hipokresia. Si tin algu ku Dios ta odia, awe ta hipokresia. Dikon? Pasobra ta aparentá algu ku bo no ta. Dus podisé na iglesia bo ta mustra e hende di mas tòp, pero sinembargo bo ta bo so ta otro kos. Afor bo ta otro kaminda òf kualke kaminda bo ta otro kos. Enton Dios no ke esei. Dios ke pa nos ta mesun kos tur kaminda. Ok, Dios a bisa akinan e palabra di Dios ta mustra nos ku pa nos pretendé di ta algu nos ta etòl, òf al final, òf pa mustra di ta un kos pero finalmente ser un otro kos, ta algu repulsivo pa Dios. E ta meskos ku blasfemia. Dios eigenlijk no ta gusta esei. Dus aki nos ta mira e mesun karakter di e antikristu. Pasobra dikon? E antikristu ta parse òf aparesé komo Kristu, pero al final e ta algu otro. E ta bin dilanti komo bon hende, nos ta mira el awe ta sosodé, ora den otro temanan nos ta bai tres'el, e ta parse komo bon hende, pero finalmente e tin un otro plan su tras. Kiko mas? E versíkulo di Revelashon dos nuebe ta mustra nos ku Diabel ta masha religioso mes i tin su propio tèmpel, tratando aki nan di un iglesia simbóliko den kual tin tur e adoradornan hipókrita. Oké, dus eigenlijk Diabel tambe tin su hendenan. E tambe tin su team. Wak, e enemigu ta religioso. Pasobra e no por bin wak, laat mi pone asina aki. Wak, Dios ke tin un pueblo, di bèrdat, un pueblo ku ta represent'é riba kara di tera, ku tin su karakter, ku ta biba e palabra manera mester ta, ku ta un lus pa e mundu, pero e enemigu souiso tambe mester tin su hendenan, entre komiyas, religioso. Dus awe lo bo puntra bo mes, Bon, e enemigu, kon e ta hasi gaña? Kon bo ta kere, Sandra, e enemigu ta gaña un kristian? Ku alkohòl? No, e ta gañ'é ku e Palabra di Dios, pero no no shen por shento. Ta pone un por shento di mentira, anto ya einan bo ta bisa, e ta e kristian a kere. No, pero pa Dios un un por shento ta mentira, ke no ta bèrdat mas. Korekto, ke men e ta usa e Palabra di Dios, nòmber di Dios, e e laga bisa e apeyido kristian. Dus e ta usa tur e kon ai pasobra finalmente e ke blasfema Dios, e ke stroba e kaminda di Dios, e ke gaña e hende ku ta buska Dios sinseramente. Ke men esei ta loke e snoa di Satanas aki ta hasi. Tin algu mas ke ta hasi? E ta trose palabra di Dios tambe. Juist. Ke ta bisa? Diabel tin un gran. Diabel tin un gran konfederashon di kual Kristu ta yama e sinagoga di Satanas, paso su miembronan ta e yunan di piká. E miembronan di e iglesia di Satanas tabata konstantemente trahando duru pa kita e lei divino i konfundí e distinshon entre e bon ku e malu. Oké, dus eigenlijk ta den iglesia mes. Pasobra ta den e, akinan Dios a manda un karta pa e iglesia di Smirna, pasobra den nan tabata tin esnan ku tabata yunan di piká. Nos a kòrda Juan, nos a kòrda, nos a wak un ratu kon Juan ta deskribiel, Juan 8. Juan 8 ta bisa lo siguiente, laga nos wak e. Ora ku nan a bisa Hesus, tene aki, nos ta yu di Abraham. Ok, nos wak aki nan ta bisa Juan 8, 31. Nos resa aki nan. E ta bisa, p'esei Hesus a bisa e hudiunan, ei ku tabata kere den dje, si boso keda den mi palabra, boso ta berdaderamente disipel di mi. I boso lo konosé e bèrdat, i e bèrdat lo hasi boso liber. Nan a kontest'é, Nos ta di nos desendiente, desendensia di Abraham, i nunka ainda nos no a bira esklabo di hende. Kon bo ta bisa nos anto, Boso lo bira liber? Hesus a kontestá nan, Di bèrdat mi ta bisa boso, ken ku kometé piká ta esklabo di piká. El a inbula un tiki mas 38, Mi e papia kosnan ku mi a mira serka mi Tata, asina boso tambe ta hasi e kosnan ku boso a tende di boso tata. Nan a kontest'é i bis'é, Ta Abraham ta nos tata. Hesus a bisa nan, Si boso ta yunan di Abraham, hasi e obranan di Abraham. Ma awor boso ta buska mi pa mata, un hòmber ku a bisa boso e bèrdat ku mi ta tende di Dios, esaki Abraham no a hasi. Boso ta hasi e obranan di boso tata. Nan a bis'é, Nos a nanse di forni, nos no a nanse di fornikashon, nos tin un Tata, esta Dios. Hesus a bisa nan, Si Dios ta boso Tata, boso lo a stima mi, pasobra mi a sali bin for di e ta, for di Dios, pasobra mi no a bin di mi mes, ma El a manda mi. Anto aki nan, versíkulo 44, Boso ta di boso tata, e diabel, i kier hasi su e deseonan di boso tata, e tabata un matadó for di prinsipio i no a para den e bèrdat. Sorry. Dus aki nan, bo por sigui lesa sobrá, pero aki nan bo ta mira ku ta tin hende ku ta parse hudiu, pero finalmente no ta. Boso nan tabata kontra di Hesus mes. P'esei Hesus a bisa, Si boso ta di boso tata Abraham, anto bosan lo a hasi su obranan. Pero sinembargo, boso ta buska mi pa mata. Dus den otro palabra, boso no ta desendiente di Abraham, podisé di sanger, pero spiritualmente boso tata ta Diabel. Ta p'esei e ta bisa kinan, pasobra su miembronan ta kiko? Yu di piká. E miembro den iglesia di Satanas konstantemente trahando duru pa kita e lei divino i konfundí e distinshon entre bon i malu. Pues si nan ta mira e yunan di piká, semper ta buska modo di desviá e yu di Dios for di e lei santu di Dios. P'esei Pablo bisa den Romanos 7, e lei ta santu, hustu i bon. Ok. Ok, laga nos sigui wak. Mi ke sa mi a kambia aki na. Ok, si. Kiko mas? Diabel ta trahando ku gran poder den e yunan di desobedensia i pa medio di nan e por eksaltá e tradishon i e apostasia komo lealtat i bèrdat. I den e tempu aki e poder di su inspirashon satániko ta moviendo den su instrumentnan bibu pa hiba den efekto e gran rebeldia kontra Dios, di kual a kuminsá den shelu. Ok, dus aki nan nos ta mira kinanan ku diabel ta trahando ku gran poder den e yunan di desobedensia. Ke men den iglesia, papiando kinan di Smirna i papiando tambe den otro iglesianan, enemigu tin su yunan di desobedensia meimei di nan, pa eksaltá kiko? E apostasia i kiko mas? E tradishon. Pa kita hende, desviá hende for di e kaminda korekto. Dus enemigu tin instrumentnan bibu den Dios su iglesia tambe. Ke men awe no straño nos, p'esei Dios a bisa, tin dos grupo den iglesia di Smirna, tin esnan fiel Pero meimei nan tin algun di nan ku entre komillas ta hudiu, pero finalmente nan no ta. Kiko mas? Nota, Kòrda ku Kristu a konfirmá e pakto ku hopi, ku hopi, pues, ku tur e hudiunan nan ku a aseptá Kristu komo e Mesias. Sí, di Pues man. e iglesia kristian primitivo, promé ku el a proklamá e evangelio na e gentilnan, e tabata konfirmá e eksklusivamente pa pa berdadero hudiunan ku a aseptá Kristu. I Beibel ta siña nos ku despues e gentilnan ku aseptá Kristu a wòrdu konsiderá hudiunan, pero lógikamente hudiu spiritual. Ok, dus hudiu di paden. Dus al finalmente no ta esnan djafó, no ta solamente bo ta hudiu di sanger, bo mama ta hudiu, bo tata hudiu, pero loke Dios ke ta kiko? Pa nos ta hudiu Spiritual. spiritual, hudiu djaden, e parti paden, e loke tin den e mente, e kurason, ta esei ta lokual ku ta konta pa Dios. Romanonan dos versíkulo ocho, 28 te ku 29 ta bisa, Pasobra no ta esun ku ta hudiu di pafó ta hudiu, ni sirkumsishon no ta loke ta wòrdu hasí di pafó na e karni, ma hudiu ta esun ku ta hudiu di paden, i sirkumsishon ta esun di kurason segun e spiritu, no segun e lèter. Un hende asina su elogio no ta bin di hende sino di Dios. Ke men al final wak no ta malu Beibel a bisa ku un hudiu ta, pasobra ta hudiu. No, e lokual ku Dios ke pa e hendenan por a komprendé de tempu aki, de tempu ayá, plus de e tempu aki, ku ta e hudiu paden, nos mester hudiu djaden. Den otro palabra, nos mester ta kristian djaden. Den nos, e karakter di Hesus mester ta. Nos forma di papia, forma di anda, forma di, ke men, nos forma di biba mester ta klòp ku e forma ku Dios ke, segun e Dios su boluntat. E p'esei el a bisa, e nos mester ta hudiu Di paden. di paden. Esaki ta hopi importante. Di bèrdat, so den e tempu ei tabata tin hopi kos tambe, e gentilnan ta tei, paganonan, den otro palabra, anto nan tabata wak, no, ta nos hudiu, ta nos ta e pueblo di Dios, ta nos, ta nos, ta nos. Pero awe Dios ta bisa, no ta esun ku ta yama su mes tal i tal, sino ta esun ku ta hudiu djaden. Ok, kiko mas? Awe, nos sigui wak. Sí. Ma no ta komo si fuera e palabra di Dios a faya, pasobra no ta tur ku ta desendiente di Israel ta Israel, ni no ta tur ta yu pasobra nan ta desendiente di Abraham, ma ta dor di Isak bo desendientenan lo wòrdu kontá. Ok, dus aki nan nos mira atrobe, no ta tur ku ta desendiente di Israel ta Israel. De otro palabra, nos por yena awe hopi kos, no ta berdad? Nos por bisa no, pero mi ta un, un, un metodista. Otro bisa no, mi ta testigo de Jehová. Otro bisa no, mi ta adventista. Pero kiko realmente tin den bo kurason? No ta berdad? Bo ta biba e kos ku e palabra di Dios ta bisa? No ta religion no, ta e koki. Bo ta bibele. Esei ta loke Dios ta mustrando nos awe. Djis pa mi pa koe generalmente, aunke ku Dios tin un iglesia riba tera, pero mi ta koe generalmente pa nos komprondé ku finalmente Dios ta wak esnan deboto, Dios ta wak esnan ku ta tene realmente na su palabra. Kiko mas e ta bisa nos awe? Awor no tin ni hudiu ni griego, no tin ni esklabu ni hende liber, No tin ni hòmber ni muhé, pasobra boso tur ta un den Kristu Hesus. I si boso ta pertenesé na Kristu, e ora ei boso ta desendiente di Abraham, herederonan segun promesa. Ok, nos lesa e otro tambe. Nos wak e otro versíkulo. Ya. E ta bisa, Ma Ojalá ku nunka lo mi gloria, sino den e krus di nos Señor Jesucristo, Dor di kual e mundu a wòrdu krusifiká pa mi, i ami pa e mundu, pasobra ni sirkunsishon no ta nada ni ni insirkunsishon, ma un kreashon nobo, i esnan ku lo kana segun e regla aki, pas i miserikòrdia sea riba nan i riba e Israel di Dios. Ok, nos a mira e hopi bon, meneer bisa, pasobra ni sirkunsishon no ta nada, ni sirkunsishon, ma un kreashon nobo. Lan wak e otro versíkulo tambe. Hesus a mira Natanael ta bin serka dje i a bisa di dje, Ata un berdadero israelita, den kende no tin mentira. Ok, dus aki na Hesus a bisa, Ata un berdadero israelita aki, i den esaki no tin mentira. Ke men esei ta lokual enton ora nos kòrda, nos a wòrdu lesa e versíkulo i nos a kòrda tambe Revelashon 14, nos a kòrda versíkulo 5, e ta papiando e 144.000, e bisa, I mentira no a wòrdu hañá den nan boka, nan ta sin kulpa. Ke men di al final, loke Dios ta mustra nos ta ku nos mester ta hudiu djaden. Pero den e iglesia di Smirna tabatin algun ku tabata tin e nòmber kristian, nòmber hudiu, finalmente, pero nan akshonnan tabata demostrá otro, nan tabata, den otro palabra, hipókrita, tabatin hipokresia den Dios su iglesia. Entonces Dios no tabata gusta esei, pero sinembargo den iglesia sí tabatin esnan ku tabata tene na e bèrdat puru. Ke men ora Dios a mira Nataniel e di, Ata un berdadero israelita. Ok, kiko mas tin? Nota, pues simbólikamente e berdadero kristiannan, e hudiunan i e gentilnan ku a aseptá Kristu komo e Mesías ta e berdadero hudiunan. Ok, dus e berdadero kristiannan, e berdadero hudiu i kristian ta esnan ku a apseptá Kristu. Dus esnan ku a apseptá Kristu, nan tabata e berdadero kristian òf berdadero hudiunan. Nos wak kiko mas tin. Atenshon! Den e iglesia di Smirna, algun algun nan tabata hasi komo si fuera nan tabata hudiu, esta kristian, pero nan no tabatin e karakterístikanan di un berdadero kristian. Nan tabata parti di e simbóliko sinagoga di Satanas. Ok, dus awe Dios ta mustra nos kiko ta biba, anto la'a imponé asina aki, promé ku mi yega mas leu, esaki tabata e iglesia di Dios. Mira Sandra, e ta e iglesia di Dios tabata tin e karakterístikanan den dje tambe. So dikon mi ta bisa esaki? Wak, un hende yega bisa mi, mi ta bolbe ripitié, un hende yega bisa mi, e iglesia di Dios berdadero no por tin e kosnan den dje. De bèrdat, e dia sin ku fuera un iglesia tin hendenan ku diferensia di opinion, fuera tin hendenan falsu, fuera tin hendenan ku ta ku ta biba un otro kos, e por ta iglesia di Dios, el a bisa mi. Anto mi a bisa el, bai studia e shete iglesianan. Anto ora bo studia e shete iglesianan, ora bo studia e iglesia di di Efeso, di aña, sí, Efeso, Efeso mes. Bo di e tempu di apòstelnan, bo ta haña bo ku, kon yama atrobe? Ananias ku Safira. Bo ta haña bo ku, ku e, e hudiunan ku a lanta bisa, no, mester hasi tal i tal kos, mester sirkunsidá. Hechos kapítulo 15. Tin otro partinan mas tambe. Kaminda mira den iglesia di Dios tabata tin trigu i tabata tin sisaña. E trigu i e bagas, nan tabata tei huntu, pero Dios no a bisa kita nan, e di laga nan krese huntu. E me awe ta mesun kos den Dios su ultimo iglesia, bo ta haña bo kristiannan fiel, kristiannan infiel, esnan ku ta kristian di bèrdat i esnan ku ta bisa ku nan ta kristian pero nan no ta. Oke, kiko mas tin awe den e parti aki? Durante e periodo profétiko di Smirna, e kristiannan a wòrdu persiguí pa e Imperio Pagano Romano, ku a sospechá ku nan tabata kulpabel pa un serie di delitonan ku eigenlijk nan no a kometé nunka. Ok, dus aki nos ta mira, mi rumannan, ku nan a wòrdu persiguí. Dus iglesia aki tabatin hopi difísil. I no tabata manera Efeso ku a kuminsá a krese, apesar ku nan tambe a kuminsá wòrdu persiguí, for di e tempu ei, nos a mira tambe Pedro aki, Pablo aki, tur a wòrdu bentá den prizòn, persekushon grandi kuminsá, ora ku nan a mata Esteban tambe, e hudiunan a plama den vários lugánan, pero tambe na aña 67 despues di Kristu, padilanti persekushonnan a nan a kuminsá tira falta riba nan, bisa nan ku ta nan kousa a pone ku e siudat a pega kandela i nan a keda tilda e kristiannan. P'esei mi a usa Daniel kapítulo 6 pa bo mira ku Daniel tabata inosente. Nan a buska moda di haña algu den dje pa konden'é, pero nan por hañ'é nin den su trabou, nin den e lei di Dios tampoko, i p'esei nan a traha un lei, traha un chake, pa nan por haña Daniel den dje. I ta mesun kos e enemigu ta hasi tur tempu. Dikon? Pasobra e fielnan di Dios, bo no por haña algu den nan pa bo kondená nan. Bo tin ku bin ku un lei, bin ku un akusashon falsu pa bo por lanta kontra e kristiannan berdadero pa asina ei bo por kondená nan. Mira, Kristu no a gaña riba dje. Otronan a lanta falsu testimonio, pasobra niun no por haña mentira di nan, den nan, nan tabata fiel den tur pero tur sentido. Kiko tin? Kiko mas nan a a laat mi lesa esaki. Dus nan a a malinterpretá lo siguiente. Wa e e kristiannan tabata praktiká e e e sena di Señor. Nos ta kòrda ora ku Hesus a promé ku el a el a el a wòrdu matá te pa e resusitá ku eseinan, el a kome ku su disipelnan. Anto el a bisa, Hasi esaki na mi memoria. Anto el a mustra nan, el a kohe biña no fermentá, el a kohe biña, anto tambe el a kohe kiko mas? E pan. E biña ta representá su sanger i e pan? Su kurpa. Su kurpa, ok. Awor e hudiunan aki berdadero tabata praktiká e tipo di kosnan ei, pero finalmente e ta bisa nan a nan a kue e kos anto gaña bisa ku ta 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 sanger di hende i karni di hende nan ta kome, djis pa nan haña un kos pa akusá nan. Despues nan a konfundí kiko mas? E kamaderia, es di otro palabra, nan e kristiannan, nos ta kòrda den den Hechosnan tambe kuater ku nan tabata nan bisa ku ei? Nan tabata kompartí a pan, bai na otro su kas kome, kibra pan ku tur eseinan. Dus nan tabatin un amor fraternal, nan tabata di un pensamentu, un akuerdo, i finalmente nan tabatin e relashon ei, pero kiko nan hasi? Nan a konfundí esei, anto a bisa ku nan tabata tin libertinahe, nan tabata praktiká. Punto number tres, kiko mas? Nan a kulpa nan di e kargo nan di ateismo, pasobra nan ta adorá un Dios invisibel sin imágen. Kiko mas nan a a malinterpretá i a kondená nan? Nan a sospechá nan pasobra nan kier a ven, nan no kier a, nan a ninga di a baha pa e emperador. E kreensia di e fin di mundu, ku mundu lo kaba pa medio di kandela, manera Pedro ta bis'el den 2 Pedro kapítulo 3, nan a usa esei a pa kulpa nan di e insendionan di e siudat na Roma. Tabatin un despresio generalmente kontra nan pasobra nan a wòrdu identifiká ku e hudiunan ku e romanonan a konsiderá komo un religion bieu i leu òf remoto. Oke, kiko mas nos ta haña awe den e estudio? Laga nos lesa esaki. Tur e promé kristiannan tabata hudiunan ku a aseptá Kristu komo nan Mesías. E apòstelnan, disipelnan, eks Vírgen Maria i Hesu, Hesukristu, mes tabata hudiunan. Meskos tambe e promé diákononan i ansianonan i e promé míles di konversonan. Pues esei e promé kristiannan kristiannan a ainda ta konsiderá nan mes hudiu, e berdadero hudiunan. Spiritualmente i teológikamente e kristiannan di e époka di Smirna tabata por lo tanto muchu mas serka di e hudiunan ku e paganonan. Oké. Dus nan tabata muchu mas serka ku e hudiunan ku e paganonan. Dus akinan nos ta mira e persekushon a yega na grado haltu, alarmante. Pero e emperador pagano romano, Dios, kon yam'é atrobe? Di e nòmber di e kos, Dioceliano, sí, a emití den e aña 303 un edikto pa disolvé, pa pa kita, pa kaba kompletamente ku e komunidat kristian. Anto kima nan iglesianan, tumba nan, kima tur nan bukinan. Dus tabatin un un persekushon feros i kada bes tabata krese bira mas i mas grandi, pasobra e idea tabata ta pa bari kristianismo kompletamente kita for di mapa. Dus tabata ta kruel den e tempu ei, i awe mi ta puntra mi mes, Sandra, bon, pero awe kisas e kosnan ei lo no bin pasa bek? Sí, ta pasa bek. Su historia ta ripití. E historia ta ripití. Ban wak ke ta bisa nos awe den e parti aki. Hopi kristian a muri komo mártir den e époka di persekushon aki. Por ehèmpel, San Sebastian a wòrdu mará na un palu di mata i i ehekutá ku shen flecha òf tambe San Cecilio, e patron di músika sagrado, ku a muri kimá meskos ku San Agnes. Hopi kristian a wòrdu semotí, sometí, na sklabitut, ku tabata tambe un práktika komun den e Imperio Romano. Oké, wak, hopi kos a sosodé. Pero awe, promé ku nos bai mas leu, Eigenlijk mi ta kere dor ku nos bai un tiki largu kaba, mi ta kere mi tin ku kape i sigui mayan ke par dos, kere mayan den oranan di mas trempan nos ta sigui ke par dos, anto nos ta bai kuminsá, nos lo papia un tiki di un un di e mártirnan ku a destaká den nan ku yama Polikarpo. Polikarpo tambe ta un mártir ku finalmente a muri. A parando pa e bèrdat aki ku e tabata kere den dje. Pasobra finalmente nos ta mira wak e kos no tabata fásil. Pero wak awe mi kerido famia wak hopi hende wak e hòmbernan aki a para pa e bèrdat. Pero awe hopi di nos ta kuri pa e bèrdat pasobra nos tin miedu di pasa den tur lokual e hòmbernan aki a pasa. Pero finalmente e historia ta bay ripiti. Y nos ta bay mustra tambe den e parti numero dos, mi ta bay kape kinan, pero mi ta bay mustra den e parti numero dos ku den e ultimo iglesia tambe Dios ta mustra nos ku ta bay tin algun martirnan. Ke men di awe e pregunta ta, mi ke para kinan, awe e pregunta ta, kiko nos lo para p'e? Nos lo hui pa e bèrdat, pa nos no pasa den e mesun kosnan aki ku nos antepasadonan a pasa den, òf nos ta para pa e bèrdat sólido i bisa, Señor, Bo a primití, Bo ta fiel, Bo a bisa ku anke lo mi muri, lo Bo resusitá mi. Si mi muri mes, lo Bo duna mi e korona di bida, si mi muri Den Cristo, parando pa e berdad, mi kerido famianan, Dios a primiti y Dios ta fiel. Dios no ta cambia, manera ta bisa den Santiago un djeshete, Dios no ta cambia. Den dje no tin sombra di variacion. Ke me awe si Dios no ta cambia, laga nos sigui confia y tene na dje. Den e epoca aki di coronavirus, Laga nos sigui konfia den Dios. Ora ke bati mes na bo porta siendo kristian, pasobra tin hende ta kere ku pasobra nan ta kristian, coronavirus un por kue nan. Ora, coronavirus ta kue tur hende. Pero si e kue bo mes, Dios ta kura bo. Amen. Di bèrdat? Dus nos tin e fe. I si bo no kura mes, wak, morto ta un ganashi. Amen. Basta bo muri den Kristu Hesus. Ke men awe, Nos ta kap e tema aki, sigui'é mañan part 2 di mesun les 10 i finalmente lo nos lo bai mas i mas profundo pa nos bai despues den les number 11. Asina ta ku nos ta gradisí boso inmensamente pa e tempu i tambe e les 10 part 1 ku nos a kuminsá pasa den dje iglesia di Smirna. Asina ta ku te mañan, ku Dios poder, aki nan ta nochi lógikamente, awor ki nos tin mitar di 12 di anochi, nos ta drumí kaba Sandra. Awanneer anto aya nan na Kòrsou lógikamente nos tin mitar di 6 ta bai bati. Dus, ku Dios benshoná kada un di boso, nos lo kontinuá ku e part 2 di lès number 10 i keda pendiente, share e video, kompartié ku bo amigunan, bo famianan. Aki bou nan bo tin nos number di app, asina ta bo por app nos riba e number nobo aki. Ainda e number 5 14 18 6 6 chepi ta eksistí, ke men bo por app riba esei tambe, yama via app riba esei tambe, pero bo no por yama dirèkt riba esei. Asina ta ku Dios benshoná kada un di boso. Amèn. Ok, laga nos resa. Tata di amor, nos ta gradisí bo i yama bo danki, o Tata, pa e tema djawe djawe nochi, Señor. Asina ta ku nos por a kuminsá pasa den e promé fase di e iglesia di Smirna i lagu nos por terminé mayan, asina ku nos por bai profundamente den dje pa nos mira kon e ta aplikabel tambe pa nos tempu ku nos ta nos ta biba den. Danki Tata ku bo pas i bendishon keda riba kada un ku ta wak i skucha i ku e mensahe aki por yega te den e kasnan Señor kaminda nos no por yega sin ta akinanan. Nos ta pidi gradisido Tata di amor den e nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amen. Señor ta ku Dios benshoná boso kada un i te na un otro estudio ku Dios ke.